Zapallitos rellenos. Hoy les traigo una receta rápida y muy deliciosa. Le cortamos la parte superior de los zapallitos y lo ponemos a hervir hasta que se ablande el corazón y le sacamos la parte del medio. Luego hacemos un relleno a gusto, en este caso es muy similar a una boloñesa, pero pueden hacer del gusto que ustedes quieran. Una vez que tenemos el relleno listo, lo ponemos dentro de los zapallitos hasta el borde y le ponemos queso. Luego al horno o, como en este caso, a la olla hasta que se funda el queso y está listo para servir. Espero que lo prueben, que les guste, que anden bien. Saludos.